Já, velkomin að Rauða borðinu á fimmtudegi í miðju stríði eins og sagt er. Hérna, við höfum notað þetta Rauða borð svona til þess að svona átta okkur á breytingum í samfélaginu. Við byrjuðum í upphafi COVID og þá var mjög undarlegir tímar þar sem að fólk var svona hálf innilokað og við vissum ekki alveg hvað var að gera. Það voru einhverju hörmungar sem að voru vómandi yfir, einhver kvíði og beigur sem að við gengum með og þess vegna settist við niður og ég fekk alls konar fólk til þess að koma hingað til þess að segja frá reynslu sinni og þekkingu svona, til þess að hjálpa mér og vonandi þeim sem að stöldruðu við og hlustuðu á þetta að skilja hlutina. Og mér fannst það einhvern veginn svona núna í dag að upplýða svolítið að það væri svona einhver straumhvörf varðandi stríðið í Úkraínu, að það væri svona að renna upp fyrir fleirum hvað það er svona djúp alvarlegur atburður og hvað kannski engar svona billegar einfaldar lausnir til á honum eins og var kannski eðlilegt fyrst þetta byrjar að fólk svona grípur til einhverja hugmynda og heldur þetta sé þetta hristist af sér og vera einhvern klókur og vonandi bara stoppa rússneski herinn í einhverju drullu eða verður bensínlaus eða einhver felli Pútín en mér fannst það einhvern veginn í dag að var komið svona annar tónn í óvinnu marga og við værum svona komin á kannski svipaðan reitu við vorum hann í upphafi COVID. Það væri einhver svona huggur gagnvart einhverju sem að við kannski áttum okkur ekki alveg á hvað er. Og þá er gott að setjast saman, hópdýrin við arineldin og spjalla þeim saman og reyna að átta okkur á því og til að hjálpa mér til þess að skilja þetta hef ég fengið hingað til mín Birgir Þórarinsson Bigga Veiru sem hefur komið hingað oft til okkar og Birgitta Jónsdóttur sem að sömulegir eru oft komið hingað. Biggi er tónlistarmaður og Birgitta var þingskáld og er aktivisti og svo Ólafur Gíslason sem er listfræðingur og ég held að hann hefði nú bara verið í einhver svona þriðja eða fjórða þættinum sem við vorum með þegar við byrjuðum hérna í COVID á þessum tíma. Og ef ég má bara íta þessum svona tón til ykkar, Ólafur, er þessi viðburður, innrásin í Úkraínu af Rússum og svona viðbrögðum sem að hafa orðið við henni og sá svona vandi sem að þetta setur okkur í, breytingar þetta sem þetta veldur, er þetta svona þannig viðburður að þetta afhjúpi ýmislegt í samfélagi okkur eitthvað sem að við kannski áttum okkur ekki á dregur fram veikleika okkar og vonandi líka eitthvað svona styrkleika. Er þetta svona umturnandi viðburður? Já, ég held að þetta sé kannski bara nokkuð góð samlíking að bera saman það getur verið, við getum lært svolítið að bera saman þetta tvennt sem þú varst að nefna. Veiran sem að kom hér fyrir 2 ára síðan, hún var eitthvað óþekkt sem við höfum enga stjórn á. Og þá var okkur sagt að við ættum að trúa vísindunum. Þegar við mætum einhverju hættu sem að við höfum enga stjórn á, þá skapast ekki bara hræðsla heldur djúp angist og sem að kallar þá á að við förum að trúa á eitthvað sem að geti bjargað okkur. En það er kannski næsta sem hægt að gera að trúa á vísindin því að vísindin eru andstæð öllum trúarbrögðum. Þau fjalla að spyrja réttara spurninga en ekki svörin frekar. Og þegar að veiran kom upp þá vissum en ekkert hvert hún myndi lenda og hvað myndi verða úr henni og síðan fundum mann upp þessi lyf sem við fórum að nota á þess að vita hver langtíma áhrifin væri en sögðust alltaf vita þetta og þessu var síðan haldið áfram í þessari trúar leiðslu sem að við höfum voru leiddi í gegnum COVID. Nú kemur upp þessi aðstafa hérna sem er að þessu leyti hliðstæð að við stöndum andspænis þessu stríði og við höfum enga lausn á því haldbæra og þá eigum við að trúa á eitthvað. Og það sem okkur er sagt að trúa á núna er varnarbandalagið NATO eins og það kallað. Og það er að mínu áliti
jafn slæmt eins og að trúa á vísindin sem að eru andstæð öllum trúarbrögðum. Og það sem hefur gerst í stuttri sögu þessa stríðs er fyrst og fremst aðdragandinn þar sem að NATO hefur haft afgerandi áhrif í þróuninni að því sem að síðar gerðist. Við þurfum að núna er þessu stríði útvarpað til okkar eins og kvikmynd, eins og Hollywood kvikmynd og það við sjáum bara það sem gerðist í gær og fyrradag og svo framvegis. En auðvitað þetta sé langar sögu og við getum ekki tíma til þess að rekja hana hérna nema hvað svona afgerandi atburður var náttúrulega valdaskiptin í Kiev 2014 sem var stýrt af Bandaríkjunum og síðan þessi innri átök, þjóðernisátök sem hafa átt sér stað í Úkraínu síðan með samfelldu stríði í austur í Úkraínu og með ofsóknum á endur rússnesku mælandi íbúum Úkraínu sem að vilja halda í sína menningarhefðir og sitt identitet eða sína sjálfsmynd. En því hefur verið mætt með banni á rússneskri tungu og svo framvegis sem við vitum. Og þetta er svona eitt hliðaratriði sem að skiptir máli í þróun þessara mála sem voru stöðugt deilumál sem að enduðu náttúrulega fyrst var gert Minsk samkomulagið eftir að stríðið hófst í Donbass. En síðan sem sagt neituðu úkraínsk yfirvöld að ganga að þeim samningum við íbúa Donbass sem að þeir höfðu lofað. Það samkomulag var gert fyrir tilstilli Þjóðverja og Frakka fyrst og fremst. En Bandaríkjamenn kom ekkert nálægt því og virtust hafa hönd í baka með það að úkraínsk stjórnvöld skyldu hundsa þetta samkomulag sem að reyndist svo vera það sem að sprengdi allt í loftu með þeirri hraksmálegu ákvörðun Pútíns að ráðast með fullu valdi inn í Úkraínu sem var að mínu mati mikil mistök og glæpsamleg vegna þess að þau leysa ekki þennan vanda. En þegar að kemur svona vandi eins og þessi, þá eru það tveir sem deila og vopnin geta ekki ráðið þar úrslitum. Heldur hlýtur orðið alltaf að vera eina vopnið sem við höfum, eina lausnin sem við höfum til þess að leysa svona vanda. Það er ekki að heyra, Ólafur, að það sé mikill svona áhugi á því að leysa þetta með orðum. Það eru friðarviðræður og þá mæta deiluaðilar bara hittast einhvers staðar. Það er enginn svona sem tekur að sér að vera í málamiðlun sem að mér finnst eins og að sé yfirleitt alltaf í svona viðræðum. Því að það eru allir sem að taka afstöðu, eru öðru hvoru megin línunar. Já, þetta er ekki svolítið sérstætt. Þetta er sviðsett núna eins og stríð á milli góðs og ills. Ég sá bara, sjáum þetta daglega í sjónvarpinu og sá það bara áðan í fréttum. Það var viðtal við einhvern sem að sagði þetta er það sem var að flýja frá Úkraínu og þar er þetta hlutlægt vandamál en ekki abstrakt. Og hann sagði að þetta er stríð á milli góðs og ills. Þetta er svart-hvítt stríð, sagði hann. Og þegar þú ert komin í þessa aðstöðu, þá er þetta orðið bara trúarlegt atriði og trúarlegar deilur verða ekki reistar með rökum. Þá er bara ofbeldið eitt eftir. Og það er það sem að því miður, þar sem að Vesturvöld hafa brugðist á mínu mati Úkraínu. Þau hafa leitt Úkraínu út í þetta stríð með loforðum aðild að NATO, aðild að efnahagsbandalaginu og með ýmsum gylliboðum og síðan hvatt á til þess að fara út í þetta stríð
og hunsa gerðarsamninga og þetta sem sagt einn þátturinn í þessari deilu sem ekki hægt að horfa framhjá. Þó að innrásin sé ekki afsakanleg og heldur ekki hægt að horfa framhjá hvað það var sem að Pútín fann til sem ástæðu fyrir því að hefja þetta stríð. Og þau ráð sem að Vesturveldin hafa haft fram að færa í þessari deilu eru einungis til þess að skerpa hana og til þess að auka á blóðsúthellingarnar. Því miður. Það hefur engin áhuga á frið. NATO, Stoltenberg talaði fyrir hönd NATO-þjóða og sagði að NATO væri opið öllum og Úkraínu líka. Biden, hann tók undir þetta. Nú fyrir stuttu þá lýsti Josep Borrell sem eins konar utanríkisráðherra Evrópusambandsins því yfir að Evrópusambandið ætti að senda orrustuflugvélar til Úkraínu. Og þetta svona, þessi maður, hann ætti að fara í fangelsi fyrir svona yfirlýsingu en ekki að vera utanríkisráðherra Evrópu. Ursula von der Leyen, hún hefur barist hart fyrir því að fara í þetta efnahagslega stríð sem að hefur engin áhrif á sem sagt. Það sem gerist á vígvellinum leikur með tölur þar sem að þeir sem að borga brúsann eru almenningur í Úkraínu, í Rússlandi og í Evrópu ekki síst. Og þannig hafa Vesturvöld í heild sinni brugðist Úkraínu í þessu stríði að mínu mati. Og þá stendur bara eftir svo spurning hvernig á að leysa þetta. Og málið það að þetta var svo auðvelt frá upphafi. Það þurfti bara yfirlýsingu frá John Biden það að Úkraína yrði hlutlaust ríki og að íbúar í austur í Donbass og Krím fengju að ráða því hvernig hvaða stjórnarhætti þeir byggju. Þetta hefði leyst málið en það var út af einhverjum hugmyndafræðilegum deilum eða ástæðum sem Vesturvöld kusu að hafna þessari lausn og fara í þetta stríð þar sem að úkraínsku þjóðinni fórnað fyrir það sem við myndum kalla útrásarstefnu NATO, getum við kallað það. Þetta nægir glili. Þetta hinir hafa segið. Þetta svona pólitísk upplegging á þessu. Birgitta, kann þú að skýra þess atburði fyrir hverju stöndu við? Ég bara verð að segja ég svo hjartanlega ósammála 99% af því sem hér hefur verið sagt og það að fara fram á það að fullvalda þjóð ráði ekki hvað hún gerir ef að þessi þjóð Úkraína vill ganga í Evrópusambandið sem ég held að sé miklu meiri ástæða fyrir því að Pútín vildi setja inn í Úkraínu sína leppstjórn sem augljóst búið að vera undirbúa heldur en útrás NATO eins og Ólafur kallar það. Og þetta sé alfarið að 40 milljón manna þjóð hafi ekkert framtíð sín að segja og séu bara leikbrúður einhverja annara ríkja með þetta fyrir neðan allar hellur þessi orðræða. Birgitta, á þess að við fram út í svona pólitísku deilur, það ekki samt raunveruleikinn að Úkraínumenn bara skildir einir eftir í þessu stríði og það ekki alls ekki. Það mun engin herafli koma og styðja þau. Fyrir ekki að Úkraínumenn ekki skildir eftir einir. Það hefur verið aldrei hefur verið eins mikil samstaða meðal Evrópubúa og Bandaríkjamanna. En þó sérstaklega Evrópubúa sem hefur verið mikil sundrung í Evrópu sem hefur verið eftir forskrift Pútín. Hann hefur stutt við að öfga hægri öfl út alla Evrópu og það alveg ótrúlegt að hlusta fólk sem aðhyllist
vinstri mennsku, sósíalisma, að það sé allt í einu komið með sömu orðræðuna og Donald Trump. Mér finnst þetta bara, ég vildi óska þess að þetta væri ekki svo lína sem við sem að aðeins félagshyggju og sósíalisma stöndum á bakvið. Það sem mér finnst bara mikilvægast í þessu er að horfa á það sem hefur verið að gerast og það er að ég er búin að vera að hlusta á Twitter, það eru svona staður þar sem heitir Spaces, það er búin að vera beina útsendingar frá ýmsum aðilum sem erum bara á staðnum og sérfræðingum á ýmsum sviðum sem eru ekki að leggja upp með pólitískar línur, heldur bara að tala hvað er að gerast. Og það er nú þegar búið að eiga sér stað hryllilegir stríðsglæpir, það er að nota klöstersprengjur og þessar sprengjur sem að soga loftið úr lungunum á fólki og allt í kring, það er verið að nota vopn sem að Putin er farin að beita sömu taktík og hann gerði í Sýrlandi. Birgitta, það sem að Úkraínumenn sitja einir í þeirra raunveruleika, alveg sama hvaða samstöðu við sýnum á svona í fjölmiðlum og lýsum upp húsin okkar og stöndum út á götu. Raunveruleiki sem að Úkraínumenn, þeir eru bara einir í honum, sko. Það er enginn að koma og aðstoða. Þetta er bara ósatt. Þú veist það, Gunnar Smári, þetta er ósatt út af því að það er verið að senda mjög mikið af vopnum, varnarvopnum til þess að skjóta niður meðalnársflugskyti Rússa og það er verið að senda þeim bara og verið að þjálfa til þess að út af því ef að NATO fer inn í þetta stríð þá erum við komin inn í þriðju heimsstyrjöldina. Ef við ekki tala að Putin sé að hóta því að nota kjarnorkuvopn ef einhver kemur Úkraínumönnum til hjálpar. Hver á hjálpa? Hvað gerist þá? Þannig að, þú veist, mér finnst einhvern veginn þessi orðræða mjög skringilegt. Ég vil bara segja alveg svo þess. Ég upplifði ekki að Ólafur væri að sko réttlæta þessa stöðu, heldur að þetta er einfaldlega staðan á móti kjarnorkuveldi, að það getur enginn komið inn og hjálpa. Já, en þetta er allt í einu bara okkur öllum að kenna sem að erum í NATO-ríkjum eða Bandaríkjamönnum. Þetta er Putin sem að gerði þetta. Það er engin annar. Getum við ekki bara horst í augu við það? Þetta er Putin og þetta er stríð Putin sem að gerði þessa innrás algjörlega unprovoked. Algjörlega. En raunveruleikin er sá að Úkraínumenn sitja einir eftir í þessu stríði. Það er raunveruleikin. Þeir sitja ekki einir eftir í þessu stríði út því að það flæðir inn í Úkraínu stuðningur og það er ótrúlega mikið af fólki sem hefur ákveðið að fara og hjálpa til frá bara út allan heim. Ég verið að fylgjast með einum strák sem ég kannast við frá Kanada sem er medic. Það er fullt af fólki að fara og gera það sem hann getur innan þeirra marka sem er hægt að gera. Ég meina hvað er að gera ef að Úkraína vill gangi í Evrópusambandið, vill gangi í NATO, er það þá okkar að segja nei eða ekki? Við erum ekki að segja nei. Birgitta. Ég er ekki að segja nei við því og Ólafur er ekki að segja nei við því. Það bara er staðreynd að við hliðina á Úkraínu, Ólafur er ekki að segja það, við hliðina á Úkraínu er kjarnorkuveldi sem að fer inn í Úkraínu og það getur ekki stoppað það. Og það var vita fyrirfram voru að vita því. Já, en Ólafur var að segja, bara rétt á það fyrir ekki, hann var að segja ef að Biden hefði sagt að Úkraína fengi ekki gangi í NATO, að þá hefði Putin ekki ráðist inn og það getur stoppað stríð. Og fyrir utan það að Putin vill ekki hitta Zelenski, hann sendi bara einhverja tintindátu hana til Hvíta-Rússlands og hvernig á að vera hægt að leiða friðarumleitanir ef Putin neitar hitta forseta Úkraínu? Já, ég spyr, hvernig ætlar að gera það? Þetta er staðreynd, þetta er heimur sem við lifum í. Hvernig ætlar að leysa það? Ég er ekki að fara að leysa það. Þú þarf að leysa það? Nei, ég held að Ólafur hefur verið að draga upp mynd hvað það væri illleysanlegt mál. Nei, hann var að segja það, að það myndi leysast ef að Biden myndi segja að Úkraínum fengi ekki ganga í NATO. Það er það sem hann sagði og það var hans lausn. Það hefði verið hægt að leysa það fyrirfram. Það var það sem hann sagði. Eins og ég hefði það. Já, ég meina þú veist með því að í raun og veru taka fram fyrir hendurnar á fullvalda ríki.
að þá sem að hefur óskað eftir einhverju að fengin ástæðu. Og það þú veist, alveg ótrúlegt að fylgjast með að mér að Finnar og Svíar eru sem að gangi NATO út af hótunum Putin ef að þeir myndi vilja gangi NATO myndi ráðast á það. Þú veist, það er ótrúlega furðulegt ástand. Hefurðu trú á því, Birgit, að Rússar ráðist inn í Svíþjóð? Það er ekkit ólíklegt að þeir ráðist inn á Gotland. Þú veist, það ekki Gotland heldur á eyjuna hana sem er það ekki Gotland? Já, það er eina eyja, það er tvær hann, önnur minni, ég man ekki hún heitir. Ok, ég var að hlusta á þingmann frá Svíþjóð í gær sem var að segja að Svíar eru bara mjög uggandi út af því að það voru í gær töluvert mikið loftför frá Rússlandi yfir Svíþjóð. Þannig að þeir eru ekkert uppteknir í Úkraínu, þeir geta verið að herja þarna líka. Sko, það sem ég upplifði það er mikið vandamál og mjög flókið og það er eiginlega enginn sem ræður við það og það er eiginlega það sem að ég var svolítið að velta fyrir mér, sko, hvernig stendur maður frammi fyrir slíkri stöðu? Maður getur náttúrulega reynt að finna einhverja lausn og trúinni, en ég átta mig það sem ég var að koma upp að, þetta er ekki, mín tilfinning er ekkert dómur yfir þessu öllu, en ég upplifði það svolítið svona að í dag þá var það svona rennu fyrir flestum og það er ekki til einföld lausn á þessu. Þú veist, það er ekki þannig að við sigrum bara og þá kemur friður og allt verður gott. Það er eins og að það er ekki góð lausn. Ég er ekki sem eru trú á því. Ég meina, þú meðst þú verið að nefna það. Mér fannst þú verið að nefna það. Það væri stuðningu við Úkraínumenn og menn verið að fara þarna til að berjast og það verið bara möguleiki að vinna þetta stríð. Ég er ekki að segja sér lausn. Ég er bara að tala að sé sem sagt að svo áætlun Pútín að sundra Evrópu mistókst. Ég er bara að segja það. Ég er ekki að segja sér einhver lausn. Ég er bara að segja að áætlun Pútins hefur ekki alveg gengið eins og hann hafði séð fyrir sér. Hann sá fyrir sér blitzkríg, hann myndi bara ná Úkraínu á sitt vald og hann myndi allir bara koma hlaupandi til hans sem bara hefur alls ekki verið veruleiki. Og aðdáunarvert að fylgjast með Úkraínu fólki hvernig það hefur staðið saman. Já, það var bara spurning hvort að þau gætu varist þessu gríðarlega hervaldi sem þeir mæta. Það er bara mjög ólíklegt, en það væri óskandi að geta það, skilur við, þú veist, en hvað er þetta að gera í svona ástand ef það hefur enginn svör við því, ekki nokkuð maður. Hvernig upplifir þú þetta, Biggi? Ef ég kannski bara aðeins að koma inn í þessa umræðu, og það vera með kannski eitthvað erindi, þá held ég að það að vera að horfa á einhverja lausn, ímynda sér einhverja lausn er í raun og veru bara eitthvað fjarstæðukennt núna. Við erum bara komin, þetta var einhver atburðarás og bara mjög áhugavert að vera hérna með fólki á Rauða borðinu sem er djúpt inn í þessu frá sikkurri hliðinni. Maður hefur náttúrulega, þú veist, þegar þetta gerðist, þá voru bara rosalega blendnar tilfinningar. Að því að maður veit þessa forsögu, maður veit alveg af þessum tveim stórveldum, maður veit alveg af óheiðarleikunum, maður veit alveg hvað er að takast þarna á og hvað menn eru tilbúinir að gera til þess að ná sínu fram. Þannig að þetta er alveg þannig. En síðan eru við bara með einhvers konar einhverju hugsjón sem við erum að reyna að keyra einhvern veginn í gegn hérna á Vesturlöndunum, hálfslofandi og oft kannski sinnulaus. Við teljum það að vera allavega í þessu, allavega eins og ég var aðeins bara nákvæmlega eins og Birgitta segir, sama hver atburðarásin er og sama hvað þetta er að deilum hana, þá bara enda hún þar bara að Pútín réðst inn. Ég steig í smá jarðsprengjusvæði þegar ég postaði einhverja á Guðskursíðuna og nefndi einhverju tali þar við einhverja og var eitthvað að segja, eitthvað konflikt, þá var allir brjálæðir, ég sagði, nei, ég var ekki að tala konflikt, að þetta var konflikt, þetta er bara, þetta er náttúrulega stóra konfliktið og þá, milli Bandaríkjamanna og Rússa og þá segir bara, maður fyrir að sjá þetta í einhverju kontekst og það skrifa einhver, það er ekkert kontekst, það er stríð, hann sagði það bara. Þannig að við erum bara stattir á einhverjum stað þar sem að við erum bara komin í einhverja atburðarás sem við vitum ekkert hvernig á þetta að spilast út. Þetta byrjaði bara einhver leikur og það er ekkert endilega víst að það sé einhvers staðar lausn neins staðar. Eini staðinu fyrir lausn er það að til þess að stríðið hætti, annað hvort að Úkraínumenn gefist upp
eða Rússar hætti við. Þú veist, þar liggur eina sem getur leyst þetta og maður áttar því engan veginn á því hvernig hættir að hafa áhrif á það. Vesturlöndin náttúrulega að gera með einhverjum efnahagsþvingum og reyna einhvern veginn að hrista upp í rússnesku þjóðinni vegna þess að þetta sannarlega sko valdastríð, þannig að þetta ekki þjóð á móti þjóð endilega, þetta einhvers konar leigjarar sem eiga stafna við. Og eins og ég segi, það ómögulegt bara að vita hvað gerist. Það getur vel verið að þessi alveg viðbúð, þetta verði bara eins og þau voru þegar Júgóslavía sundrast, þetta verði bara eitthvað terror, eitthvað horror, bara viðvarandi horror. Maður veit alveg hvernig, sko, ég hef náttúrulega bæði verið í Úkraínu og Rússlandi mikið og veist, þetta fólk algjörlega naglar, sko. Þannig að, þú veist, það alveg viðbúið Úkraínumenn bara, þú veist, þeir vita alveg þessa sögu í Rússland, þú veist, þetta bara átakalega og erfið saga. Það bara alveg viðbúið að þeir áttu sig á því. Ef við erum ekki að berja bara, og það verður vaðandi ykkur blóði, þá mun heimurinn missa áhugann á þessu. Það getur vel verið að þeir muni bara berjast og þetta verður bara mjög, veist, það bara eitt sem getur gerst og svo getur það líka bara hægt á morgun ef þeir gefast upp, maður veit ekki hvað að gerast í þessu spili, þannig að það einhvern veginn að sitja á Íslandi og reyna að finna einhverja lausn í raun og veru bara galið. Þetta var spurning bara að reyna frekar að átta sig að bara hvernig ætlum við að stíga í þessu og ég alveg bara sammála Birgittu núna bara, það byrja stríð, við erum í NATO, punktur. Það bara þannig, þetta bara eins og Hitler væri eitthvað að byrja og við værum ekki að bandarum eigum við að taka þátt í þessu, eitthvað að hugsa eitthvað. Þetta bara komið á þann stað að núna þetta bara komið í stríð. Það ekkert lengur eitthvað kontekst, við erum bara núna í stríði, það í Úkraínu og við þurfum bara að standa með þessu fólki, það getur vel verið að þau vilja berjast með blóðið á öxlum og þá verðum við vitni að því, en þetta bara bardaginn sem í gangi og við verðum að styðja bara við það sem við trúum á, vegna þess að það sannarlega þannig að það sem Putin stendur fyrir og hans valdastrúktúr sannarlega einhver geðveiki sem við viljum ekki að fá að grassera á þessu skeiði. En nú það þannig að við erum í NATO og þess vegna getum við ekki farið í stríð við Rússa, vegna þess að þá þið fjandi laus, þá komin einhver vá. Þannig að hvernig styðjum við Úkraínumenn ef við getum ekki stutt á í stríði? Kanntu það, Biggi? Ólafur, hann rétt upp hendina. Mér lífur svo kennara. Hér svo Ólafur. Já, mér langaði bara aðeins til þess að koma inn í þessu umræðu. Fyrsta lagi það að áætlun Pútins hafi mistekist. Þetta mistekist. Þetta var röng ákvörðun og ekki bara röng, heldur glæpsamleg. Og hún eins og allar styrjaldir eru mistök. En það var ekki bara það að áætlun Pútins hafi mistekist, heldur líka áætlun NATO og áætlun Evrópusambandsins. NATO hefur brugðist Evrópu fullkomlega í því að viðhalda friði hér í álfunni með þessari atburðarás. Og Evrópusambandið hefur hellt olíu á eldinn með því að senda vopn og setja á þessir viðskiptabann í stað þess að reyna að koma á samræðu. En Ólafur, var það ekki vikundur á undan að þá voru fréttir af því að Macron var alltaf að tala við Putin og hinn og þessir og hvað var það? Í hverju fólust þær tilraunir? Það virtust vera sviðsetning vegna þess að Olaf Scholz, hann talaði með hálfum huga á blaðamannafundinum og hann hefur ekki, það eins og honum sé stýrt frá Washington og það það sem ég held að málið snúist Þetta mál snýst ekki Úkraínu heldur deilum heims yfirráð og Úkraína peð í þessu valdatafli án þess að hafa gert sér grein, stjórnvöld hafi gert sér grein fyrir því. Varoufakis sem var fjármálaráðherra í Grikkland á sínu tíma, hann setti nýlega fram sína tillögu hvernig þetta mál yrði leyst og það yrði leyst ekki með samkomulagi við stjórnvöld í Úkraínu heldur með samkomulagi á milli stjórnvalda í Washington og Moskvu. Að þessi stjórnvöld sem eru að berjast heimsyfirráð með Úkraínu sem bitbein, þau settist að samningaborði og geri út þetta mál með þeim hætti, eins og ég sagði,
að Úkraína verði hlutlaust ríki. Þetta myndi ég halda að væri vísir að leiðinni að lausn þessa máls. Og það hafa fleiri bent á þetta er nú verið, maður sér þetta víða sem að fólk að geta sér til hver væri mögulega lausn að Rússa fengju að eiga Krím sem að manni skilst að Úkrænumennum væri ósartum. Ég ekki betur þegar maður er að lesa sér til þetta en af því að viðskiptaþingarinnar voru svolítið í tengslu við það 2014 og það er svona bakka út úr þeim og leyfa fyrir Vesturlönd að ganga frá Krímmálinu. En hérna að ég byrjaði svolítið að tala að það væri líkt og í COVID og ég heyrði bara leið og við byrjum að tala við okkur að það er ekkert líkt vegna þess að þegar COVID kom að þá voru allir svona stóðu sameiginlega frammi fyrir ykkur óvissu. Nú finnst mér að vera svo áberandi í umræðunni að það eru komnar upp ævagamlar víglínur Þið vitið það að ég er í flokki sem heitir Sósíalistaflokkur Íslands og það eru svona menn sem að koma að mér á samfélagsmiðlunum og vilja fara að ræða Finnlandsstríðið við mig eins og ég beri einhverja sérstaka ábyrgð á Finnlandsstríðinu eða að sósíalistar eigi að styðja Pútín af því að Pútín er í landi sem áður voru Sovétríkin og þar voru eins og kommunistar sem að sósíalistar á Vesturlöndum flestir yfirgáfu 1956 þannig að mér finnst svolítið munur á hvernig það gís upp alls konar svona ágreiningur og erjur og það sem ég velt fyrir mig þegar ég horfi yfir umræðina er hvar er svona hinn klassíska klassísku friðarhefingar sem að leggja áherslu á frið, það er svo þær séu horfnar. Þannig ef ég veit ekki hvort við átt ykkur á mununum sem ég er að reyna að lýsa, annars vorum við með ástand það sem var svona óvissa og fólk var svona í sameiningu að leita við, mér finnst eiginlega allir, eða ótrúlega margir, ég ætla ekki að segja allir, mæta svolítið þungvopnaðir í umræður og deilur. Má ég segja eina sögu hérna af kynnum mínum á Úkraínu að ég kom þangað þess að til Kiev skömmu áður en að Sovétríkin leystust upp og ég fór þangað sem blaðamaður og var auðvitað undir sovísku eftirliti frá sovíska blaðamannasambandinu og ég fekk leiðsögn þeirra borgina og allt það og ég var nú náttúrulega að reyna að komast út fyrir þann ramma og það tókst eftir nokkra daga svona aðeins en það sem að þeir vildu mesta áherslu á, þeir vildu kenna mér sögu Úkraínu og sögu Kiev og þeir vildu sem sagt segja mér frá orrustinum Stalingrad í stríðinu og það endaði með því að ég fekk að hitta 3 gamla menn sem höfðu barist í Stalingrad og þeir voru með margar orður utan á sér fyrir hreisti sína í þessu stríði sem var grimmilegasta orrustan í allri síðari heimsstyrjöldinni. En það sem að ég fekk nú ekki beinlínis að vita þá, svo ég muni eftir, var að þegar að nasistar réðust inn í Úkraínu á sínum tíma, þá var þjóðin klofin dálítið í afstöðinni. Sumir töldu að þetta væri frelsun undan Sovétinu og tóku undir með nasistum. Og ég held að kannski að þjóðin hafa aldrei gert upp við sig þessa reynslu fullkomlega sem var svo skelfileg og yfirgengileg að við getum, engin mannlegur máttur getur raunverulega skilið hvað sem þarna gerðist. En það hefur verið sagt hér við þetta borð, þegar við vorum að ræða þessi mál. Eitthvað þá verðum við að stríð búa til þjóður, að þau verður bara nýr raunveruleiki í stríðinu. Já. Það hefur verið að benda á það að það sem að menn óttuðust að úkraínska þjóðin myndi klofna einmitt eins og þú þetta lýsir hún hafi verið, og hún var það og það er eitthvað deilur það held ég. Að það að því að Birgitta sagði að Pútín hafi tekist að sameina Evrópu, að Pútín hafi tekist að sameina Úkrænumenn og búa til þjóð. Þannig að þetta stríð, þetta innrásarstríð Pútíns getur búið til nýja raunveruleika úkrænsku þjóðarinnar. Það má vera. Hvað segir þú, Birgitta, getu okkar, bara sem samfélags, til þess að standa frammi fyrir þessu mörgum spurningum sem þetta felur í sér og mörgum áskorunum og líka bara þetta hefur áhrif á okkur, þetta veldur kvíða, það
það er yfirvofandi, líklega höfum við ekki verið. Og ég held að ég get alveg fullyrt það, að við séum nær kjarnorkustríði núna heldur en í Kúbudeilinni. Það er bara hann líka. Og ég held að það sé bara... En það er samt svolítið... Og það er ógn sem hékk yfir öllum eftirstríðsárunum. En núna finnst mér eins og það sé ekki og kannski er þetta undirliggjandi að við tölum svona að því við erum óttafull. En það er ekki mikið rætt um það til dæmis að við séum í þessum ótta. Eða frekar að það að Pútín geti sett kjarnorkusprengjuna en ef hann settur kjarnorkusprengjuna þá er það hvað sem er búið. Það skiptir engum máli hvað byrjar sko. Það er náttúrulega alveg ljóst að kjarnorkuvopn eru ekki góð leið til þess að viðhalda friði og útrúlega dapurlegt einhvern veginn að við séum ennþá á þeim stað eftir öll þessi allar þessar umræður kjarnorkuafvopnun sem við séum ekki komin lengra en þetta. En ég fekk einmitt svona flashback í það þegar ég var unglingur. Fyrsta ljóð mitt sem ég skrifaði var einmitt eftirmála kjarnorkustríðs. Þannig að maður ólst upp í þessum þetta var svona djúpur ótti, svona undirliggjandi einhvern veginn. En ég held að þetta við séum bara að fá smá æfingu í því hvað er framöndan þegar kemur af hlýnun jarðar. Því að það þykir ekki einu svona fréttnefnt að 500 manns í Sydney í Ástralíu hafa verið gert að flýja heimili sín út af ofsaflóðum og það eru bara örfá ár síðan að voru hrikalegi gróðureldar þar. Þannig að við erum bara svona, við eigum núna sem manneskjur, sem einstaklingar og sem samfélag að fara að undirbúa okkur undir það að lifa á mjög erfiðum óvissutímum og skoða hvernig við getum styrkt undirstöður samfélag okkar og valdeft almenning frekar en að hlusta bara á einhverja svona tolkningar. Svo ég menna það er alveg ótrúlega, ég man sko áður en Pútín réðst inn. Það var alltaf talað um sömu sérfræðingan og allir sögðu nei, hann er ekki farið ráðast inn, það er ekki séns, bla bla bla, þú veist, og ég skrifaði hjá mér svona í draft á Twitter nákvæmlega andstæðuna út af því að það var alveg augljóst að hann var að fara að gera þetta bara leið og Ólympíuleikarnir væru búin og það er annað sem að fólk kannski ræðir ekkert mikið og kannski kallar á dýpri umræðu en það er náttúrulega alveg ljóst að Kínverjar horfa þetta mjög fráum augum sem sagt hvað mun gerast hver viðbrögð Evrópu og NATO verða við því sem er að gerast í Úkraínu bara út frá Tævan. Þannig að við erum á tímum sem að þú veist ég veit ekki það alveg að þú veist ég er mjög upptekin af þessu og ég get ekki gert neitt annað en að fylgjast með bara að gerast þarna. Og öllum viðbröðunum og öllu því sem er verið að reyna að þú veist, öllum áróðunum, það eru áróður og öllum áttum með þetta, þú veist, það er ekki þannig að allt sem kemur frá Úkraínu er satt eða allt sem kemur frá Rússlandi er satt eða frá ólíkum svona fólki í þessum ákveðnu svona sem taka sér ákveðnu línur, getur við sagt, pólitískar. Og þenni á Vesturlöndum er stýrt af miklum hagsmunum, það eru fólk sem það var eiginlega þess að ég var að meina á það, þegar átökin koma þá koma menn með sína gömlu væntingar og reyna að segja að þetta sé þetta er krísa sem veldur því að við verðum að gera það sem ég er búin að vera að leggja til að sko, Finnland verður að ganga inn í NATO og Svíþjóð verður að ganga inn í NATO og við verðum að hervæða norðurslóðir og við verðum að setja kjarnorkuvopnin í Japan og bara you name it sko. Þannig að það er bara gríðalegir hagsmunir sem að reka áfram alla umræðu á Vesturlöndum. Já, bara út allan heim, sko, það er ekki bara á Vesturlöndum, heldur líka, þú veist, og horfir á upphæðina sem að kínverski yfirvöld hafa verið að setja í herinn sinn, þú veist, þetta er alveg astronómikal upphæðir, þú veist, en mér finnst bara mjög mikilvægt að í öllu þessu að við gleymum ekki stærstu ógnum sem að er það sem er að gerast á jörðinni út af því hvað við erum að gera sem samfélag og einstaklingar og í raun og veru öll stríð verða til út af því að það vantar nokkurt orku eða mat, þú veist, það er bara þannig. Og breytingar á veðurfari hafa rosalega mikil áhrif á því hvort það verður uppskerubrestur eða vatnsskortur eða eitthvað slíkt.
þannig að það þurfti meiri orku og það náttúrulega það var eiginlega ótrúlegt að fylgjast með algjörum viðsnúning til dæmis Þýskalands varðandi hlutleysi. Og en mér fannst ég verð að segja það, ég nú ekki sammála að verið eitthvað leikrit að fólk væri að fara og reyna að tala við Pútín. Þú veist, það var mikið reynt að eiga samræði, þú veist, og mjög margir, ég meina, þú veist, eins og í dag það var nokkrum mjög rótgrónum fjölmiðlum lokað í Rússlandi og mjög tákgrænt að ein sjónvarpsstöð sem búin að vera ansi lengi til eina sem að hún sýnir í dag Svanavatnið og það var nákvæmlega það sem gerðist í kringum hvað var það þegar var mikill óróleiki í rússnesku samfélagi og það náttúrulega magnað að fylgjast með þessum hugrökkuðu Rússum sem hafa verið og hvítarússum sem hafa verið að mótmæla þessu stríði og að samaskapi hörmulegt að sjá hvernig farið með þetta fólk sem að þú veist það ekki tjáningafrelsi í Rússlandi. Herru, Biggi, hvernig eru við undir það búin sem samfélag að taka á móti svona alvarlegri stöðu? Ég nefndi á þeim friðarhreyfingar sem að spruttu upp og lifðu 2 heimsstyrjaldir á síðustu öld og voru, að því að Birgitta var að segja valdefla almennings, að voru það valdeldar að þeim tókst að slökkva á Víetnamstríðinu og voru gríðarlega ýttu undir afvopnunarsamninga og kjarnorkusamninga svona 70 og 80 en einhver leyti erum við farin út úr þessu Trump gekk út úr einhverjum af þessum samningum og svo þegar við erum bara stöndum frammi fyrir mjög alvarlegri kjarnorkuvá eða vá af kjarnorkustríðöld og þá svona fyrir maður að líti kringu sig og þú veist hvað eru friðarhreyfingarnar? Það eru bara þetta fyrir ekki má ég aðeins svara þessu út af því að ICAN þeir hafa verið að standa sér ótrúlega vel og þeir fengu nú Nóbelsverðlaun friðarverðlaun bara fyrir nokkrum árum síðan þannig að ég get ekki alveg verið sammála því að allar friðarhreyfingar séu bara horfnar þessu gerð það eru kannski bara að vinna á annan hátt. Já, það er ekki eins áberandi í almennu umræðu, maður heyrir ekki raddirna þeirra í almennu umræðu, ég heyri það ekki hér það er ekki en þú veist, hvað eru hernaðarandstæðingar, hernaðarandstæðingar? Hvað eru hernaðarandstæðingar? Þeir sendu frá sér tilkynningu? Já, ég meina, þú veist, það er fyrirgefðu Biggi minn. Hvernig erum við undir þetta búin? Já, það þýðir ekkert að vera einhvern veginn að reyna að skilja heimsmálum með því að reyna að skoða umræðin hérna á Íslandi. Það er náttúrulega ekki verður maður átt og það er alveg... Ég skal taka bara fram að ég var ekki að vísa í það ég leitaði að þessu allstaðar og ég sá meiri segja rótgróna flokka sem hafa staðið með hlutleysi Svíþjóðar lýsaði yfir núna í vikunni að þau styddu vopnaflutninga inn til Úkraínu vinstriflokkurinn í Svíþjóð sem að fyrir bara korteri síðan hefði verið óhugsandi. Þeir hefur staðið vörðum hlutleysi Svíþjóðar og sagt að vera hlutverk Svíþjóðar að fara til Úkraínu og hefja viðræður á milli Úkraínumanna og Rússa. Þannig að hervæðingin og herópin eru búin að ná langt inn í þær raðir sem áður stóðu vörðum frið. Já, ég bara segja að þetta er náttúrulega rosalega sérstakir tímar og ég held að þetta sé líka að það sem var kannski bara, þótt að ég sé ekkert neitt sérstaklega gott meðaltal, það sem var kannski dálítið hjá mér líka, því þetta stríð bara byrjar og maður er bara hvað hálfvitar, hvernig gáttu einhvern veginn látið þetta eskilerast í þetta, en þetta er bara komið kannski einhvern veginn, það er búið að klikka einhvers staðar að þótt að það sé hægt að leysa þetta friðsamlega, ég veit ekki, að þá er það búið að klikka einhvers staðar, að það fara að sýna þessari aggressjóns eins harða mótspyrðu sem mögulegt er bara vegna þess að rétt eins og Birgitta segir, þá eru alveg líkur á því að verði bara svona erfiðir tímar framöndan í samfélagi mannanna í gegnum þessar loftslagsbreytingar, þar sem við virðist vera bara viðtekin venja að nota hervald til að leysa ágreining í kringum resursa og annað. Við erum ekkert það er alltaf bara eitthvað stríð í gangi og við vitum af því og við vitum það að hagsmunir okkar eru hluti af þessum stríði en við bara erum samt ekkert að pæla alltaf mikið í því, skilur. En það blandast allt saman en það er kannski núna breytist þetta þegar þetta komið bara inn í bakarinn okkar og við erum einhvern veginn að, eins og þú segir, það er aldrei miklu
meiri umræða, kannski æsist fólk á einhvern veginn upp þannig að það kannski vakna eitthvað, hver veit, það er mjög áhugavert fyrir mig að fylgjast með þessu og bara, að því ég, eins og ég segi, ég get ekki ímyndað mig hvað getur gerst, af því mér finnst ég vera svo á skáfi annar fólk en hvernig það bara sér lífið, en þetta er bara rosalega áhugavert að sjá hvernig þetta spilast út og það getur allt gerst, en ég held að tipping pointið sé bara það að það þarf að sýna bara allan hnefan gegn þessari árás vegna þess að það verður kannski bara dálítið erfitt og dálítið mikið ströggl og mikið barningur vegna þess að við erum greinilega ekki búin að finna lýðræði sem getur leyst úr erfiðum málum. Lýðræði getur virðist vera mjög illa leyst úr erfiðum málum eins og það er útfært núna og kannski mun þetta einhvern veginn við fólki að sjá það, sjá bara eins og, þannig ég held að þetta sé bara rosalega áhugaverður tíma eins og Birgitta segir, að sjá bara hvernig þetta mun hreyfa við heiminum vegna þess að sannarlega eru bara stór verkefni framöndan að finna út úr því hvernig það gerir þetta saman og það virðist vera og það sem er náttúrulega bara leiðilegt að það hefur ekki einhvern veginn verið fyrr út af því að við hefum verið einhvern veginn svo sofandi, verið bara meiri áherslu á það meðal vestrænna þjóða sem þykjast verið eitthvað styrmyndu að í raun og veru að keyra bara stífar í gegn friðar áherslum og leyfa ekki Bandaríkjamönnum að fara svona og nota svona mikið ofbeldi í gegnum undanfarna áratug. Þú nefndir þarna með bakgarðinn, því að það hitti í þessar umræðu. Eitt af því sem hefur verið bent á að það skiptir máli viðbrögð Vesturlanda, þetta sé nálægt okkur. Við höfum þolað sambærileg stríð sem að NATO og Bandaríkin hafa háð í Írlandi og bombardverað Líbíu og það er viðvarandi stríð í Jemen og eitthvað svona. Ég sá hann hvað heitir hann ekki, Ræk, sem var atvinnumálaráðherra Clinton, hann er svolítið áberandi svona víða á Twitter og YouTube og fleira, sniður kall, frábær kennari. Hann var með svona á Twitter frábær hugmynd að gefa öllum Úkrænumönnum dvalarleyfi í Evrópu og í Bandaríkjunum næstu 3 árin án skilyrða. En þetta ættum við líka að gera við alla Sýrlendinga, alla Jemenbúa, alla í Líbíu og alla í Írak. Og þannig er hann náttúrulega að draga fram ólík viðbrögð okkar, siðmennta heims sem við teljum, svona best, það sem að lýðræði hefur blómstrað teljum við. Þannig að kannski eru ákvarðanir okkar og afstaða eru kannski miklu frumstæðari heldur en við þorum að horfast í augu við. Ég veit ekki hvort eitthvað þora að taka þennan bolta upp, við erum að tala stríð og Ólafur, hann er réttur pennilega. Já, þetta stríð er háð á 3 vígstöðum sem mætti segja, það er að segja á vígvellinum, í viðskiptaheiminum eða með viðskiptastríði og svo er upplýsingarstríðið og tækni þróun hefur breyst á örskömmum tíma. Við munum öll eftir fyrsta fjölmiðlastríðinu sem var innrásin í Írak sem CNN sjónvarpið beint frá og því var náttúrulega öllu stýrt út frá því að verja þetta stríð gegn þessum manni sem hafði tortímingarvopnin, gjörðingarvopnin á bakvið sig að því að sagt var sem reyndist svo allt sem að vera lygi. En sem sagt, það hefur breyst þannig að núna er þetta stríð háð ekki síður á samfélagsmiðlum og við sjáum það hér á þessum íslensku samfélagsmiðlum að þar er sem sagt búin til þessi svarthvíta mynd og þessi Hollywood kvikmynd hið góða á móti hinu illa og þar sem að hver sem að getur hrópað þeirra fær fleiri hæk og viðmælendur og þannig á þessum vettvangi virðist koma margt það versta út sem að við getum fundið í manninum. En það er náttúrulega endurspeglast líka í stjórnmálaheiminum. Ég sá til dæmis frétt það í dag að
þeir sem að stjórna ólympíuleikunum, yfirnefnd ólympíuleikana, hún hefði samþykkt það að þeir sem hafa rússnesk þjóðerni fá ekki framar að taka þátt í ólympíuleikunum. Þannig að þetta orðið þjóðernisstríð sem að gengur alveg til dæmis gegn ólympíuhefðinu og allir því. Og þetta er tekið á sig mjög svo rasískar myndir. Það er bannað að rússnesku mælandi listamönnum er bannað að koma fram í Evrópu og námsmönnum er vísað burt og svo framvegis. Þetta tekur á sig ótrúlegustu og ógeðslega myndir sem enduróma í þessum samfélagsmiðlum okkar með þetta verður eins konar sjálfsmynd af samfélaginu, því miður er hún ekki falleg. Og við veitum það líka bara að Rússar og Íslandi hafa orðið fyrir gríðalegu álagi, það er gríðalegt álagi að vera Rússi utan Rússlands í dag, út af því að hvernig málunum er svolítið stilt upp, kannski, þú veist, er fólk náttúrulega eins og það er mjög viðkvæmt og svona, þolir til það. Viljið þið? Ég myndi bara skjóta inni, þótt að ég sé að segja mjög mikið að þetta sé eitthvað svona tipping point og menn að standa einhvern veginn, við sem núna bara byrjustríð og við standa með okkar fólki, þá segi ég það bara meira sem bara, þú veist, leikjafræðilega hvað gagnvart hvers konar framtíð erum við að fara að spila og þá verða bara Vesturlöndin í þessu valdatafli heimsins að sýna bara að þau hafi eitthvað púl og geti sett niður fótinn og hann stígi fast í jarðar. Ef þú ætla að vera bara með eitthvað respekt í þeim átökum sem verða framöndan bara heiminn, vegna sem það er augljóst að það verður og mun fylgja loftslagsbreytingum og hörmungum sem það fylgir. En það er samt sem að mjög áhugavert að sjá bara eins og það sem er að koma upp á samfélagsmiðlum er bara greinilega, hvort að það er að koma í bakgarðinn og þetta komið svona upp. Við erum búin að vera í rosalega miklu mýtútali og alls svona réttindatali einhvern veginn sjálfið og finna okkur sjálfi í höfuðborg heimsins, vesturinn, þar sem að öllum líður vel og allir eru bara geta verið uppteknir þátt að sjálfum sér, er bara spurningin hvað nú þegar fáum þetta bara svona upp? Erum við tilbúin að hugsa eitthvað stærra og erum við tilbúin að leggja eitthvað á okkur og fórna einhverju persónulega til þess að bara finna einhvern frið við þessa plánetu og með öðrum og ég held að það sé kannski bara, þetta getur verið bara, getur þess vegna komið af stað einhverjum bara mjög svona jákvæðum straumum þótt að kannski fyrst í stað eru náttúrulega bara allir bara dálítið there is no contest, there's just war. Skilur þú? En það er svona samfélagsmiðla stríð að það getur verið að við getum með samtakamætti kanselað Ingo Vöguð, ef ég má leyfa mér að taka svona dæmi, en því miður, það bara virkar ekki á Pútín, við getum ekki kanselar á honum. Þannig að aðferðina sem hefur verið notaður kannski í svona sigrum á Vesturlöndum undanförnum, það er bara virka ekki á móti. Ég kann ekki að lýsa skotvopnunum sem að Birgitta var að lýsa áðan sem að soga súrefnið úr lungunum á fólki. Þannig að kannski erum við að... En það virðist að vera strategían þú að bara, ég meina, í þessum leik sem við erum að spila, það er bara eina vopnið sem við getum notað og við ætlum bara að nota það og ég veit ekki hvort það er notað að öllum þunga. Ég meina, það er að borga fyrir olíu og eitthvað. Ég veit það ekki, ég er bara að segja að þetta er eina vopnið sem er hægt að prófa að fullum þunga er bara svona útilokun, bara reyna að gera eitthvað bara massífa útilokun, það er það náttúrulega að reyna að hrista einhvern veginn við einhverju virki í kringum Pútín og sjá hvort það gerir eitthvað, þú er ekki að gera neitt, en kannski gerir það eitthvað, það getur vel verið að þessum Rússum sem eru þarna að berjast í Úkraínu, þeir veit ekki alveg af hverju þeir eru þarna og ekki forræða þeirra heldur og kannski, ég veit ekki hvernig þetta virkar inn í Rússlandi, hvort það náist upp eitthvað stað samtal að stoppa þetta af. Ég þekki það ekki, en þetta er náttúrulega ótrúlega þjóð og hefur gert alls bara mjög sérkennilega og furðulega hluti gegnum tíðina. Finnurðu til með þeim rússneskum hermanni sem er inn í Úkraínu
skipað að sprengja og skjóta? Finnum við til með honum eða finnum við bara til með sko Úkraínumönnum? Erum við með svona... Ég var bara... Þetta er eins og að spyrja, sko, þetta er svolítið eins og að spyrja, finnur þú til með eiginmannu sem lemur konuna sína út af því að hún landi tilbaka? Nei, þetta er ekki það. Þetta eru bara einhvern strákar sem eru bara... Já, þeir eru samt á skriðdrekum og þeir eru samt að, þú veist, ég meina auðvitað, ég veit ekki, þú veist, jú... Þeir mæta náttúrulega hermönnum líka, sko. Þeir mæta hermönnum líka sem eru líka vopnaðir. Að sjálfsögðu... Já, en á hvað stað erum við komin? Ég meina, vorkin eru hermönnum. Nei, ég bendi ykkur á það. Nei, mér finnst bara mjög nauðsynlegt fyrirgefðu að bara, þú veist, opna allar þessar tilfinningar sem þessu fylgir, við erum það sannarlega, við erum ekkert að réttlæta neitt. Þetta snýst bara það að reyna að opna mannlega tilfinningar í þessu og skilja hvers konar viðbjóður þetta er. Meðan við erum með þetta hérna í bakaranum okkar og erum að horfa á þetta, að við köfum bara... Já, ég meina, þú veist, það hefur enginn talað um að milljón flóttamenn komnir, fólk sem hefur þurft að flýja, það hefur ekkert verið talað um það hérna eitthvað, þú veist, þess vegna bara mér það svona, sko, þú veist, í raun og veru eitthvað svona fallegasta sem að mér fannst og sniðasta sem að Úkraínumenn gerðu var að reyna að opna hjálparlínu fyrir mæður rússneska hermanna þannig að það getur komast að því hvað hefði orðið þá, þú veist, ef þeir eru verið handteknir eða fallið og leifum að hringja mömmu sína, skilur. Birgitta, ég veit alveg hvers konar, þú veist, að þetta er ekki bara einhverju litlistrákar á skriðdrekum, minna, það var náungi frá Kosovo sem er að hjálpa mér aðeins í risunum með að setja einangrun á gaflinn og ætla að múra þetta fyrir mig. Hann var 11 ára í Kosovo þegar hann lýsti í fyrir mig þegar Serbarnir mætti með hnífa og byrjaði að taka fólk á lífi og gera, þú veist, konur og börn og eitthvað ógeð, skilur. Að sjálfsögðu er ég ekkert að réttlæta eitthvað slíkt, en ég veit bara að, þú veist, Ég skal bara afsaka, ég er að leika mér hérna, þetta er bara klassísk spurning hvort að fólk upplifi sko stríð sem harmleik og þá er það náttúrulega harmleikur allra málsaðila sem eru, nema kannski einhverja svona kalla sem er langt í burtu sem er fyrirskipaðum, allir sem eru á vígvellinum, þetta er harmleikur fyrir það alla, þetta er bara klassísk, húmanísk sín á stríð. Það er þessa tilfinningaþrungnu umræðu, það er opið fyrir mig. Já. Mér langar bara til þess að benda á það að þegar að svona deilur eru komnar út í þjóðernishyggju og hatur á rússnesku þjóðerni til dæmis, þá erum við komin á endamörk hins mannlega í raun og veru. Það vill svo til að sem sagt slíkar deilur voru og eru til eru ennþá inn í Úkraínu. Og þetta er spurning identitet, en þegar þetta er komið á það stig að Ólympíunefndin, hún útilokar rússneskt þjóðerni, þá erum við búin að afneita vestrænni menningu í raun og veru. Hún er ekki lengur til vegna þess að grísk menning sem að gerðu Ólympíuleikana, hún er upphaf vestrænnar menningar. Og þetta er, sem sagt, þá erum við komin á endastöð. Við erum búin að afneita okkar menningarlega grundvelli með þessum hugsunarhætti sem þarna er í gangi og virðist blómstra á samfélagsmiðlunum hjá ótrúlegasta fólki. Ég verð að koma að sinna á þetta. Það er mjög mikilvægt eins og þegar ég var, sko, mjög mikilvægt að halda þessu einmitt til haga. Þetta er, þú veist, að skilgreina sem stríð Pútíns, skilur, í Úkraínu, ekki stríð Rússlands í Úkraínu, vegna þess að maður veit alveg bara að, þú veist, mér hafa vælstunni í Rússland þegar að, þú veist, þetta er bara fólk sem vill bara eitthvað vestrænt, þægilegt, næst líf, skilur, það er ekki í þessum varningi, þetta er bara fólk sem vill vera í friði og hefur alltaf verið, og svo er bara einhvern veginn skipulagi orðið þannig að þetta er þrungi ofbeldi og ég held að sé akkurat bara afskaplega mikilvægt bara
að eitt sem við skiljum þegar við erum einhvern veginn að horfa á þetta í bakgarðanum okkur og erum að reyna einhvern veginn að klóra okkur kollinni og finna einhvern veginn hvernig við getum bara að skrúa okkur inn í hann raunveruleika og stíga eitthvað skref til framfara er það að sko, veist, ég sá eitt vídeo það var viðtalið hans sem að var svona einhver samfélagur sem hann sagði og mikill spiritualist, hann sagði bara sko að sko rót hins illa sem fólk gerir hroki og aðgreining. Þannig að sko, ég held að það sé mjög mikilvægt þegar við nálgumst Rússa eða þetta stríð að einmitt vera ekki, veist, bara passa hroka og aðgreiningu. Þetta hefur sér forstöðu, þetta hefur sér sannarlega eitthvað kontekst þótt að sé, sumir segja að sé ekki, heldur að sé bara stríð og hérna og bara nálgast þetta sem sko, veist, við þurfum að þroskast yfir þetta, við þurfum að nálgast á þannig. Ég er búin að vera á leiðinni með eina spurningu til Birgittu að því að tekja svona opnum samfélagi. Ég var svolítið hissa þegar RT, rússnesk ríkisrekin sjónvarpsstöð var hent út af Google og ég fór svona velta verið að vita, erum við komið þangað einhvern veginn, svona því að ég held að við ættum að vera að verja svona frelsi einstaklingsins og upplýsingafrelsi og opið samfélag og eitthvað svona. Veldur þetta þér eitthvað svona að það séu svona tendensar hjá okkur sem að við höfum kannski ekki gúterað fyrir einhverju síðan, að svona raunveruleikinn og átökinn og það gerir þáttur í stríði, markmiðið er svo heilagt að það eru hvaða meðul sem eru leyfileg. Heldur að það getur verið gerð svona mistök eins og voru gerð eftir 9/11, að náttúrulega Bandaríkin eru bara í sko meiri háttar tjóni eftir sko samstöðuna sem að var meðal þjóðarinnar að andstæðingurinn væri svo illur að það leiddi til sko bara stórkostleg skaða í bandarísku samfélagi. Heldur að þetta geti þróast upp í eitthvað slíkt? Nei, ég held ekki. Ég hef ekki neitt stórkostlegar áhyggjur út í og var þessu bara lokað í Evrópu og það er nánast allir með VPN, þannig að ef fólk vill horfa á RT þá getur þau gert það mjög auðvitað. Ég hef ekki áhyggjur af því. Mér finnst aftur á móti sko mjög mikilvægt að við reynum, þú veist, að auðvitað og að mjög eðlilegt að fólk sé viðbragði núna, þú veist, það er mikil óvissa eins og þú komst á þínum inngangi og einhvern veginn virðist heimsmyndin vera að breytast mjög hratt enn og aftur og við erum enn í COVID, þú veist, COVID er ekki búið eftir í heiminum, þú veist. Þannig að má ég aðeins eðlilegt að þessi lokað á sjónvarpsstöðvar á Vesturlöndum en ekki í Rússlandi? Það var verið að loka elstu sjónvarpsstöðin í Rússland í dag. Já, ég meina það er. Ég er ekki að segja að þú veist. Nei, ég ætti að spyrja mig. Þú veist, má ég klára þessa? Það sem að skiptir rosalega miklu máli er að við förum ekki í að draga fólki dilka, þú veist, í staðan fyrir að horfa á stóru myndina og ég vil taka það fram að þú veist að ég á mikið af fólki sem á rússneskar rætur, mikið af þekki margt fólk sem er frá Rússlandi og er í Rússlandi, meðal annars Nadíu frá Pussy Riot og fleiri sem hafa staðið upp í háruna á Putin. Það er líka mjög mikilvægt eins og einhver sagði að við munum að þetta er stríð Pútins, þetta er ekki stríð Rússa og það er mjög erfitt fyrir sérstaklega eldri kynslóð Rússa að fá aðgengi að einhverju öðru en ríkisfjölmiðlum og það gleymist oft, fólk gleymir því oft að það er gríðarleg fátækt í Rússlandi og þó að sjáast ekki að fer bara til Pétursborgar eða Moskvu. Þannig að langfæstir vitir og nú veru hvað er að gerast. Þú veist, þeir hafa bara eins og Kína, sko, þegar það kemur að því. Heyrðu, þannig það. Ég ætla nú að þakka ykkur fyrir að koma hérna. Þetta er svona svolítið erfið umræða og þannig er það. Það er bara kannski ástæða fyrir að við ætlum að reyna að koma okkur hérna í gegnum hana í rauðaborðinu. En það er líka annað sem að við ætlum að gera hérna á samstöðinni. Við ætlum að vera með þátt hérna klukkan 10 í kvöld. Hann byrjaði í gær, þetta er miðnætti í Kænugarði, þá klukkan 10 hjá okkur er klukkan 12 í Kænugarði og þá förum við
ýmsa þætti. Við ræddum við Val Gunnarsson í gær sem hefur búið út í Úkraínu og við ræddum við Hrafnkell Tulinius sem í viðskiptum í Rússlandi og hann sagði okkur frá mjög áhugavert, hann sagði okkur frá því hvernig Rússar hefðu brugðist við viðskiptabanninu á sínum tíma. Og við ræddum líka við Hilmar Þór, prófessor á Akureyri, sem ræddu þessa möguleika hvort það væri raunverulegt, af því að svo margt í umræðinni sem í gangi svona, sem kannski ekki raunverulegt, sem að menn setja fram á svona táknrænan hátt sem einhverju flýti meðferð Úkraínu inn í efnahagsbandalagið. Hann taldi það að vera ómögulegt, en við viljum taka það fyrir aftur. Í kvöld þá ætlum við að ræða aðeins Bandaríkin, hver sjónarhótt svona Bandaríkjana á þetta stríð og svona af því að stundum verið að tala í Rússlandi að það sé svona einkenni Rússlandi að það sé fallið heimsveldi, að það sé eiginlega ríki í allt og stóru búning, svona kannski svipað á Bretlandi en það er svona spurning hvort að Bandaríki séu það líka og hvort að áherslu Bandaríkjanna séu að færast kannski frá Evrópu yfir á Kyrrahafið og hvað áhrif það hefur á pólitík í Bandaríkjunum. Viðar Þorsteinsson sem að bjóða lengi mun ræða okkur það. Síðan af því að Birgitta nefndi flóttamenn þá ætlum við að ræða við Drífu Snædal sem forseti Alþýðusambandsins þau svona kjör sem að Úkraínumenn sem á Íslandi búa, sem eru margir, ekki allir, eru á tímabundnu dvalarleyfi sem að fyrirtækja eigendur sækja og þetta fólk mjög háð eigendur sínum og býr við mjög stranga reglur og mjög takmarkaða réttindi, má til dæmis ekki kalla til sín fjölskyldu sína eða börn og það nú verið að ræða það í Evrópu núna að breyta þessu í Evrópusambandinu og þá mun það líklega koma hingað þannig að þetta fólk mun fá það en við ætlum að fara aðeins yfir það hvernig Íslendingar hafa tekið á móti Úkraínum hingað til. Og svo ræðum við líka við Gunnar Hrafn Jónsson sem fylgist alla daga með þessum átökum, mjög tilfinningaríkur fréttaskýrandi Gunnar Hrafn Jónsson, hann kemur hérna. Og svo höldum við áfram, það er ýmis viðtöl sem eru. Þar ætlum við að tala svona við einn í einu. Kannski svona því að við erum að þreifa okkur svona áfram hvernig þetta tala þetta svona erfiða mál í stærri hóp en það ætlum við að halda áfram að þróa hér á samstöðunni við Rauðaborðið og svo í miðnætti í Kænugarði sem verður hérna klukkan 10. En ég þakka Bigga, Birgittu og Ólafi kærlega fyrir og þeim sem hlustuðu og Rauðaborðið verður næst hérna á mánudaginn. Takk fyrir. Takk fyrir.